Om Swastiastu. Kacunduk malih sareng titiang, Erik Sebastian. Ring galah sané becik puniki, titiang jagi ngaturang materi indik Sekar Madya. Sekar Madya puniki inggih punika gegendingan sané nganggén tembang tengahan. Sekar Madya puniki wénten pantaraning sekar alit miwah sekar agung. Dados niki wénten tengah-tengah. Dadosnya kabaosang Sekar Madya. Yéning manut wit suarannyané, yén sekar alit punika wénten ring sisi mencuk layahé. Yén sekar madya punika tengah-tengah. Yén sekar agung kakawin punika wénten mriki, mongkol. Yén sloka punika wénten paling betén. Kirang langkung kadi asapunika. Nanging yéning iraga anggén ngayah, dadosné dija ja melah munyiné, ditu gén anggén. Né penting, ritatkalaning iraga magending, nika ten kéweh pang aluh, pang demen nak ningehang. Kénten. Nanging yéning ring lomba tata titi ri sajeroning sekar alit, sekar madya, sekar agung, sloka, nika patut pisan kauratiang. Nanging yéning anggén ngayah, cek dija ja luungné, ditu gén anggén. Kénten. Nah, sané mangkin titiang jagi ngaturang indik conto sekar madya kidung kawitan warga sali. Nah, sekar madya puniki manut kawigunannyané punika wénten lelima, wénten kidung Déwa Yadnya, Manusa Yadnya, Resi Yadnya, Pitra Yadnya, miwah Buta Yadnya. Niki suang-suang kidungné punika wénten madué napi wastané tetujoné suang-suang. Yén kidung Déwa Yadnya, kidung niki mangké. Yén kidung Resi Yadnya, kidung niki mangké. Nika indik sekar madya. Nah, majeng ring alit-alit sareng sami, ritatkalaning mlajahin kidung puniki, mangda kaanutang ring tata titining ritatkalaning nembangang sekar madya. Yén misalné jani raga mlajah makidung, pasti ada munyi ané tegeh, ada munyi ané datar, ada munyi ané bawah, ané duur. Nah, yén jani raga mara mlajah makidung, sing bisa ngelogang munyi, ané madan ngelogang munyi to saking Purwa Kening. Ada munyi melogan menék tuun, menék tuun, datar. Jani yén mara mlajah, yén sing bisa ngalih munyi né menék, amun munyi menék, baongé penékang. Kétang ya otomatis munyi pasti kar nyak menék. Amun yén ada munyi tuun, yén sing bisa ngelogang munyiné, baongé untulang. Pasti nyak tuun. Contohné, Purwa Kening. Kuang lebihné cara kéto dadiné, yén raga mara mlajah makidung sing bisa ngelogang munyi, anggoang baongé penék tuunan. Nah, nyaklah lakara munyiné to menék bedik, tuun bedik. Nika yén mara mlajah, tapi yén be pro, be ahli, jeg asana alum. Tinggal elog, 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 elog gitu kan. Nah, terus sané mangkin tiang jagi ngaturang majeng ring Ida Dané sané jagi mlajah kidung. Purwakaning kanggiang kidung dasar malu ané aluh-aluh. Yén kéweh tiang sing bisa kanggiang ané agak aluh-aluh gén. Sané mangkin niki tiang jagi dagingin wiragané, gerakané, pang aluh nyan nutin. Nyan lianan riki taler tiang pacang dagingin taler vidéoné di sebelah, indik corét-corétané. Niki corétan-corétan puniki tan ja baku nggih. Dadosné, ya, né penting raga ngerti yén corétané menék, oh, berarti adané munyiné menék. Yén corétané tuun, adané munyiné tuun. Yén corétané garis-garis itu berarti adané munyiné ngelgel. Kénten. Nah, ritatkalaning magending, ané dadi nomor satu to vokal. Nah, men demen, pang demen nak ninguang, adané munyi to harus melah, to modal utamané to. Yén masalah beneh pelih to nu gigisan. Yén ngayah, tapi yén lomba to makejang dinilai. Lianan ring asapunika taler ritatkalaning matembang, onék-onékan to mara mangda jelas, artiné bentuk bibih to pang jelas. Amun a ya a, amun i ya i. Yén purwa, artiné yén u kan pucuk di u, wa kan wa, pasti purwa. Onék-onékan pelih to bentuk vokal itu salah. Yén di lomba ba kuang menilainé. Dadiné harus jelas, ya. Purwa kening. I, gitu ya. I, itu harus jelas pasti. I, lén nyan munyiné. Nika madan onék-onékan, adané vokal itu pang jelas, artiné kruna-krunané né lénan itu pang jelas. Nggih, nika pengantar kemanten sané mangkin titiang jagi lanturang indik contoh makidung purwakaning. Adi asapunika contoné, ampurayang anggihan tiangé bawak pisan. Dadiné sengal-sengal nyemak ané dawa. Nah, yén anggon ngayah sing kenapa. Yén anggon lomba, patut pisan niki ngatur napas, melajah ngatur dija malih nganggiang, pang nyak dawa sing ngenah pegal. Nah, ring sajeroning niki makidung, yén misal mara melajah, dadiné da becat-becatan nyemak. Adengan nggih. Purwa ka, da langsung angkat, gitu. Dadiné agak kasar ya. Ngoyongang lu gelgelané mara turunan. Purwa kaning. Dadiné nyak alus nyan dadiné. Nah, inggih. Nika manten indik conto kidung kawitan Warga Sari, nyan sané anggén latihan nika, ané kaduané anggén latihan. Dadosné maan ba dadua anggén ngayah ring odalan, ring tatkala maturan, utawi wénten acara sané mapaiketan sareng yadnya. Dados anggén kidung kawitan Warga Sari yén sampun punika katujuané ngayat Ida Betara. Inggih, wantah kadi asapunika prasida titiang ngaturang akidik indik conto melajah makidung utawi sekar madya. Kirang langkung titiang wantah nglungsur pangampura santukan titiang niki taler kari melajah. Cuman ané aluh gén bakat, yén ané kéweh-kéweh to kondén bakat kari melajah. Dumugi ja prasida titiang melajahin ané agak kéweh-kéwehan. Nika manten dumugi prasida mawiguna ring sajeroning ngicénin pepelajahan majeng ring para sisya ring sekolahan, napi malih mangkin puniki melajah daring, melajah uli jumah, dadosné niki media video puniki mautama pisan ring tatkala ngicénin pepelajahan. Nah, inggih, wantah kadi asapunika prasida titiang ngaturang conto sekar madya. Kirang langkung titiang wantah nglungsur pangampura. Titiang Erik Sebastian mawali ring channel Cecek Poleng, ngingetang subscribe, like, share, komen men ngidang. Nggih, suksema. Om Santi, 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 Om. Suksema.